Nje Michael Mutume omwamsio Masige East Ward. Lero ntwanyora umubasukano mube sana ase ward ya Masige West ire neighborane itukubwatana konyaso buange. Litukulia lere ngeri ko mwake because ntwabwate function n'abayishimiwa abaturi nabugaira umwishimiwa nkoba kurinya cheki no mwishimiwa bare ko ruboitangare twagenda Nyamagwa ase ekanisa ya Nyamagwa parish yare gwapugirira nyagitari yabo twakora kurororo twateba no tuminyo kaso yomo okokora mokolire rwire county okuru Dr. Ndali usirima mumwabo twateba tugenda ororo tubaye pole indegere tumaye kugenda kiringa kiyamatanga kuturenjera kogenda yani kuturenjera turacha kogenda twakira omwe MC bworogonguru kuri kuchako baraka mwishimiwa nkoba omwakira saa 8 omotebiyaya ntwete ase ward yago ase oyo siringina Dr. Ndali ko baye ngora yaitu twabugare ninga ina ara maskani yobokoreri obuigatore kumbe ntwa maitenga litwarwa enoti eri buchi asale ya mwigoro bongo ogendo chikurigia ebamura bose chigunu kituganyengera chichake gutwataka umaine twagenda bakase family twasoa nyumba twabaye ngora yaitu twabana kekekiri twanyara kubika hamo ubunda gusire family katogosoka twabakiro kwa eri twachire bakase para twanyore gari yemerore mwamu etahite gutu block osogoto tanga titosoka kurwa somo chiore bakase main road yere egekakekengero ekere twaikoro abamura baika n'echipiripiri bare nganga sitaiga abugura ndi babere bacha okongonte ga nare kogendia e bonnet sana okongonte bakonga yibagakari nini na ona nastuka na buri yaya abagakantu amukwanira iwa bunere tayo asege kegeke ayo bataite kuja wate birore byegari bataite kotenga iranye kerorense komenesi iwanekara naika kare naika nona bayishimiwa bande bayika kurwega because batutangire ukare kubori nesegi yabona mubwate ninkikere bacha kubuna chimbago abana bali bake batoko bakuru ase compound rende gocha para asamba skani bamanya kubanda riremete babaita babarutanse segi yachaka buno muntu nabanke nojingo itutware ngegai edita bari gukwana neri yachaka ubagaka yeterana Thomas obare omwamsio basbaitangale anyende tekoreri bageriga ngikeriye ntakari yakorekana ali Masige West ondari noyo moito mubasi ore senior osireti mama mwabo ndio twagenda ora buna ba MC babo basi asengenjo twenyora turange nari twatete tomo epole ntwabwata siasa ende yato iroro gento keri yakorekana ali nande ndishuanga kyabangu no MC wense orogongororia ingeri getukia siye bwodia ene cheki igona agenda Masige tali muno mu Masige lakini muno munyacheki sababu entangani umongino lio sirete no muntu nyacheki so the Otieno family n'abantu banyacheki so n'abantu baminto kabisa manyinka ime lakini ekero na chaka kuru assembly kogenda Masige kuru pola ase family Otieno na kiro musike Jacob Bagaka na motebi kogenda ande ward yao ko abantu baminto pole on there is no problem na arengo yesterday amatetiga chinira na nyori bagatiga ngenden by Paul. It is so unfortunate again to gia korekana na kikike ne chinguru cha igoro ngebwene tiko korekana bubasi ande ngebwene tiko korekana ime ya gusi intuku ya colleagues because aba murabari igo ba shout kabisa yabato no musiko kunga Jacob Bagaka ne target yawata gitukurwani Mutume lakini we thank God ya sao to save ba manage kuaka chinyimbo waka bamura bali batoko bakuru kurwase ese family bono ntegete kubuli abashimiwa bamintu even if we don't subscribe to the same political ideologies tigatusikane na ende lichiko ligotwalao kiro muntu nabo atobosibole bwo tarandons na gukwa na kendigions as long as itari gento kibosalio morembe abantu bali banga kumbe abantu babatebiringa Mutume n'abayishimi bali barurangurwani kubakari para abantu bali banga ba respond very fast baminyoka gocha abantu barenga abange yagera abayishia barenge sita batama bali la chipigipigi abantu bamyokirende bagenda ngoira libageriga ntebenga mbuya mono sana ase Masige West ase okongorokia maskani yanka igo no mwaheshimiwa
osebuno mo MCA tubebekaine nandengire ribageri gante bino ne leadership yetu ya Kisii ngambu ya mono sana asa kolete ntetere yokumyokania sa matanga sa bantu bakure lakini nenko buri oyo tanga mamu minosirete tari nyokomoke tari mwano twachire ko umuntu pole kingi gyago samba ke ta isiasa twagenda tari tukuria matanga lyarenge ogotuminyoki kuruseito bo basi bibaga tugotama kuri bo basi akyayo gotubangira nayo uratame because into seito no bo basi kusaba abantu bane bamasige east na bechu ward kitu chorus ege kore buneki gakyoboriri no bosoku gegotubwanekera asobosyo bwo mugusi una abantu tabwati akiri ikiranete yoko boera na sama tanga tafadhali omoiko ya bapasta moyo sabire osire ketoko genda matanga togenda gufari iki family kiria kisireire ekibente kegi akire gusinga onye muri kwibona na muntu usigo gote umuntu ngambo bore okubangira ochaka kwangaisha negente kibi mugusi tarigo umugusi no muntu manyata sakuru na sagochi nande ntebi bali bakubange binte biga byonsipi twense nabagusitore iganseito ni kenga kinaintu turaga niko kole bintu binabiri lakini nabantu baragumye. Want to say it is very unfortunate naende nkoteba abantu bamintu bamasige totulie togenda tokora matanga y'umongino uria bacheba because n'umuntu urenge bwe kanisa tuyakore with a lot of decorum na masikania manene sana. Siasa ya hooliganism mwere gusi abagusi bamintu yara abeire ko yekwanira tore botambe. I want to say abantu baitu bayigora maiso asa tambe barigerera mono sana nga gusi tutagete leadership etuliete ibwato morembe ready to give a service delivery to the people. Because it is very unfortunate, and indeed I want to confirm we were attacked na abantu baba sent no mweshimiwa Korukunga Jacob Bagaka a reason paka boni ganto nturamanya abu yange togenda bundali okoba chinkuma kyakirenga nali kichipura andake chubo gavana biroge bitobwata tibiri byonde undi bwenzi nabakuboliye kura nonyankuru ward yane none bugabana ubundi bwenzi nabakuboli none bo president boyko te baisa go ikirana twachakire ko boerana asa matanga ngase nginjo ndali gotenga etengo ayo gotenga etochore tokorera abantu amagendero tari amagendero yoko boerana magendo y'ebintu bikororekana gona agikire koreke as chinguru chons na tebirenga mambia ngobeka to robot as a police because obugima bwaitu twahoboirenga anda kunde na karuga ngo tubwatye urato itebosa agenda go tubunia nkeyo ngobeka to robot bene mambia as biteseni birange gari tubatebye kikyabeta abana bari bari go to minyokia babwatwe imanyekane bulungi ngo batumete na inki kiagerete bari go to bwarangira utwagite kwa bari abasireire pole yaitu igo litukeneri tukori besana no bwa mate bwane ubuna bwatana amasige west bwa putokanire